Esi nkubatangira ntekanza tujalika amabara Julius Kyomuhendo nkabulikire mwebale muna bakutuhondera akasumi kano kenyini hona hali mukali nkwenda kuba nimbaramukyaho ningamba nti ekimukora nikyo ekikusinga yo kurora nti every single day mubahonda Kitara TV ni mutuhondera ni mutulaikinga ni mutusharinga buli kiro buli post tukakora ni mubaho ni murora nti mukutugaza mama ni murora nti mukutusima ala abantu abagamba nti musima muno buli post buli program zange zenkora muzenda muno muzigonza muno leka ndamukyo in the special way abantu bange bafans bange abafollowing ha mukutugulo gwa TikTok mwebale muno koranti ninye ni mutuhondera ni mumpondera ni mulikinga ni musharinga ninye mukutufora kine kituli nkuramukyaho bafans bange era kuruga kambuseri kuli Fort Portal mbatoro mulimuta abamota abarali abapoli nimbaramukya nimbagonza muno kandi akasumi kona kajja kakwija njakuba nimbasaraho Fort Portal mutoro tube nyumya nyumyamu in the special way n'abanyoro banywani bange bachali bange bagenzi bange abanyakuli munyanza za Bunyoro hona hali mukali kwenda kubaramukya hona abanyoro abali outside Bunyoro abali Kampala abali Mbarara abali hona hali mukali as long as you're following us at Kitara TV mwebale muno ninye mutufoire kine kituli. Yes, nkwenda kubajjukiza oba Kitara Media abantu bakolera videography na photography mikoro yona oina okubunga oina wedding oina introduction oina party yona yokwenda kwenda kwa ebisino ebisani na ebisani na video byona bakuba ni babikukoleraho in the special entekanza tujalike kiro kinu ngikoleire kigorobya kwenda kuba ni nyumya nyumya n'abantu abali mu kikaro kinu abana bakwamu gitukenge ebintu birikubura bikurubata bita tukenge kekyangire in the special way. Yes, mwikirize just nyehindwe mukati 20 tumugorora abantu bawe tunyumya nyumyemu tusekasekemo ha Kitara TV otarugaho. Kitara TV twimukia talanta ebyemizano hamwe n'ebindi bingi ensonga yawe niki Kitara TV kwegesa kumanyisa. Oli live at Kitara TV. Bigenda bita. Oronge. Echapati zezingazingazi. Ze bitano nazo 10. Baitu kabutito muno. Nkoto muno. Nkoto. Butito muno. Nkoto. Ati obuziba zidibira abantu bataziguziro zitekankaza. Tuzidiba maza. Ozimaza zona? Okosa kabazi. Okakateka gwako hansi kumwe. Ka tikali kabazi. Okosa. Kia mugisa. Oyo omuntu abana mugisa gwayi. Hey. Hati guno mudara bagweta bati. Guno mudara. TM. TM. Hati TM kiba nikimanyisa. TM tumwine Macris. Hati nkwendo otugambire. Okutandika omudara nka gunu. Gukwenda sente nkazinga. Ikusiga medare ya ukana. Osakutandikisa 10 oba 15 genda iguru. Hati nkwendo ngambire Macris. Mbaganiza keri hali Ruhanga na Yesu. Mbaganiza ki? Tenkumanya. Tenkumanya. Ruhanga umumanyire? Ruhanga. Temumanya tonga muura. Ruhanga? Atahagwa nka? Mwiguru. Kandi Yesu. Bona ata mwiguru. Ramukia abanywani bangu abasatu nayo. Ramukia abantu bangu abasatu. Nindamukia Mugume Moses kuruga Kampala. Nikiani ndamukia tumusime Jonani kikwanana. Kiani mundamukia Mwangi Patrick muno nini Kigoro. Kyonka bandi tibali muno babiri tibali muno omu ni wali kuno. Kandi mukazi wako tamuramukisa. Nawe ni muramukia na mwana. We mwina no mwana omu. Kale jebali ebicholi bino kubiha musiri oba byawo. Ya olikugura. Okubigura. Ate kicholi kimo okisubura sente ngazinga. 5 5. 5 5. 5 5. Ati niyo nokutunda zinga. Ego 5. 5. Ati okubuta goba mwe. Togoba. Okisubura 5 okutunda 5. Iyo okufuna moto. Iyo okufuna moto. Amabara gawo. Aluru. Aluru. Oli mwikazi wa Kigorobya muno. Mu town oba heru ya town? Kwa town. Kwa town. Bigenda bita. Ebintu bikurubata bita. Takulibata gihero wotungo. Wotungo. Orulimi takurukenga kurungi. Ati jojo mbali nayo okora hano. Ati yange. Eno business yawe. Yange. Wameiwe ebicholi bino bisuburanka. Nisho nsubura na masindi. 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 Ekicholi kimu kusubura sente zinga. Ekicholi kimu nsubura silingi turo. Transport ero. Changu kusanga bicholi mbandu batanga takuna na desi gaireo. So a business fee. Byo binu biri fresh. Eno fresh munu. Chonkaro no birara. Birara de zero. Ate bicholi bira iro tibinura. Titinura ide loss koze tukoze loss kiamani ya kiwanza yati. Ate mabara gao gambeniwa. Mabara bamweta Musa, Mave Musa. Mave Musa. Musa Musa. Naam. Mbaganiza kyero hagati ya Yesu na Ruhanga. Na Ruhanga. Nyota Yesu Kristo ati Yesu wa Yesu ta Ruhanga. Weitu Nyota musaja wa Murokole. Ati mbaganiza kyero hagati ya Yesu na Ruhanga. There is no different. Old one God. Oina abantu bokuramukia. Zero. Tumira abantu abasatu. Nyo tumire mama wange Mikilina West Nile. Ntumire mkazi wange Jamila Katasabe na Kato Singoma. Akusembai. Na Skovia. Momogo Skovia mkazi wa Karamu. Skovia ata musuruziano mukama dukani ugo. Mkazi wa taragamenti umteko Skovia. Tali nyo ugo businessman. Kale kale. Kanda mukiona customer aguzire kicholono atugambire omulingo kikunuramo. Mzee, iki kicholi kinu kirikita. Ola gambire bicholi bye bikunuramo no iwa kiguze kirikita. Kuno nkwate ekisani nankai. Noli live at TV bazona itu bokota kwenda kubaza wale tugenda na habari bana. Ekicholi kikunura. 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 Amabara gawo. Nyo. Banyeta Kato. Kato. Oli mwekazi wa Kigorobya muno. Ohangalire muno kumara kasumi. Myaka nyingi. Etawune no girosere nekura. Muno. Atukuro etawune ne kuzire kuingana hano buzibu kyo bumukusanga nkainywa baikaire mu tawune muno. Ebizibu kandi biwamu. Iyo tuina kusanga mu ebizibu. Kikuru sente zamu. Kure kukura tuina kugenda mu kyaro tulime tuleta no sente. Nibo kura ngo etawune ne kuzi. Babakolere n'orugudo. Orugudo murukozeseze mutakurungi. Tukurukozesa obokuba no yerinda okurukozesa. Bato kota kwerinda tosa kurukozesa. Hati Kato mbaganiza kyeri hagati ya Ruhanga na Yesu. Na Yesu. Abantu abona bali muntu omwe. Akwa Yesu akatufuera. Ruhanga nuyazaire Yesu. Hati yatufuera. Ebizibu byetu yabyetweka. Ahatawo. Bona nikyo kimu. Bali kintu kimu. Ramukia abantu bawo nkabasata bakora muti. Aba nkuramukia mukyara wange. Ndamukiaho na bana bange. Mkiaho na baramu bange bali mutaunoko. Akusembayo. Ni wagwa abasembere yabo. Kalo sibe kurungi mzee. Skovia. Osibirota. Kasoli wewe. Rugakuli. Skovia osibirota. Omusajja ogo kora mulemesa maka aramukize Skovia a TV. TV kandi yaramukya mukazi we emubanze mutusasure mutuwe wada soda tunywe kasi nimwe mutukazi kandi niwe inakupa na soda nyisira business yawe bajja giro ati business bagiro rekusigara nyowe njara nenduma ata okubanya mbirwe business yawe tokugiranga tokutera karanga abantu bajje bakugure weje bagule bintu byange ntunde maze nanyo kwenda bugayiga otunda biki yo kurora kandi byona byokurora hano byona bigenda bitakigorobe aliyo na customer ndindiri banzo gendo mukoleho muze mali kale tukolere musaino tugambe oli kurungi tukolere musaino yokugamba oli kurungi baito dupire Ruhanga ajja kutera omigo nti tobaza kambaze unabanu hano wama mzee osibirota ojwaire NRM muno kandi nyenda nyenda NRM ogenda muno muno akoleire biki president Museveni ati mukuru ogwo obwire buno ndi mukura ekurakura naero a street ya itano Kigorobya kandi obwire buno busane na obwire buno ndi mukurora nkaitwe baboda de tukyalimu wansi kati ito ma mukulembezi abo kwa ite baboda Buli kiro ite tuura mawure kandi balimu karakasa ngu itwe niyo tuleta abantu bakoraki kawasuma amanya bukibiki. Iwe okora stage era? No, nkora Kayembe stage. Kayembe stage. Bigenda bita. Wewe de mali ya sente zibuzire. Sente zibuzire kandi pikipi yaitu balimu kutusika muno. Wakini bazitwa bwaloni. Bwaloni. Ati mbaganiza keri hagati ya Yesu na Ruhanga. Hagati ya Yesu ya Ruhanga. Ati Yesu ali mutabani wao ya Ruhanga. Ati kandi oli Ruhanga ali muntu mukuru kira kira Yesu. Oya bandize omulabo bona. Ruhanga ni abandize. Tokurora. Ati bo ni bagamba Ruhanga ono aikaranga. Ruhanga. Ruhanga niyo yitwa abantu bwire buno. Gonze nkurozera afwesi. Gusa muntu arozera Ruhanga. Ruhanga eri afwesi yaitu. Ka nkaiwe bwire buno. Uze kusika mawure. Ndimu kurora iwe afwesi afwesi. Redo bwire buno. Redo bwire buno sora kuoleka yangu eniyo Ruhanga. Ndamukiye abantu bonka basaba. Ati ndamukire ono musajja akutuyambitwe na nabokizo bicholi. Na kuyokya bicholi. Nono mukazi ali nkalire na business yayo nuzikobia. Kandi kintu kya mani mundo ndimu kuramu kya shamani waitu wa boda. Bamweto Roger. Arose bekurungi. Kari kari. Sikovia. Leka kunka kusabikagizo bigo. Mbaganiza ki eri hagati ya Yesu na Ruhanga. Ane naba baziziriri. Bakumbulia bikagizo bitatu. Oli live at TV. Mbaganiza ki eri hagati ya Yesu na Ruhanga. Iyo banzo nsoboyoro he munyoki mbimanyi. Anti na nyonyi ziri nkufuntunge kyo garuka muhali. Bata wonja bona bali ba muntu omu. Bali muntu omu. Yesu na Ruhanga. Ruhanga wabano hura bagamba ikaranka. Ayo bazokinga nyoti nkimanyire ukisobole. Nyonyi zire kuhunga kyo. Na nyoti nkimanya iwe kisobole. Kalira muki abantu bonka basaba. Katusime dolika. Ogwalinka. Kigorobya. Ando wakabiri. Ya Ruhanga maiko kawe kawe Kigorobya. Ando wakasaba. Karungi burenda. Ikando munyoro wawe. Unyoro wange ikara Ruhanga. Okumanyisa ki munyoro wa Ruhanga? Nuwe yakusoye? Ruhanga? No mukita nuwe. Ego. Hati banzunga mbiri mukatandika dini na Ruhanga. Ati we mukazi obano genda mukwana muswere we muswera mulingo. Anti Ruhanga nikyo nkwenda kenga akakukwana. Mulingo kwana mukazi nanye niko Ruhanga niko yanko ine yanywa na yataha muomezi wange nuikara musaija wange. Ruhanga? Okudupa naye. Ati wempa wawo omanyire nyo. Ati obano inda kuba no musaija Ruhanga. Ruhanga niwe gwakumberera nko omuntu. Karosi bekurungi sikovia. Goma amabara gawe live Actera TV. Ni okuruga kuleta bano pikipiki. Bano. Ni okuruga abaletawo. Kwenda ki? Tokwenda kubaza night. Wamma meme sibirota. Kurungi. Amabara gawe. Oli live Actera TV. Kanda mukiyeho nobo orinyo timukurukenga. Timukurumanya. Umanya. Inye muri baki. Mururu. Muri baruru. Amabara gawe hati. Okwende mabara gange. Oli mwikazi wanka. Orugire kichweka ki? Wa Kyangwali. Kyangwali? Murugire Kyangwali ne pikipiki. Mwina mizire kurora kuno. Kali kamba muhikire kambaleke mugende. Kanda mukyaba kumanya orunyoro. Osibirota. Sibirokoro. Amabara gawe. Tumuhaise Vincent. Tumuhaise Vincent. Vincent. Bigenda bita. Koronge. Eno stage bageta bati. Kigorobya. Kigorobya stage? Kigorobya boda boda stage. Hati kandi za kuleta emo baziri nyingi. Buli stage na ibara lyayo. Ate ya hanu yo bageta bati. Kigorobya Kayembe boda boda stage. Baita Kayembe bakakatema. Bakakatema yacho ngo ibara kasigala ri Kigorobya Kayembe. Ati creative mukaga mukamuhindura ibara. Era tukasigala tusomero lyenyine. Bikuru batabiri. Koronge. Aba boda bagayimbu sente mukuyora buyora. Sente tukuyora kandi tukube tuli musana. Utukube ntu yatukwetali musana. Anti musana buli muntu noguna nyonguli musana kuzitoza. Anti kikusigikira ro kuba notozo mulimo oikali ati nkayo iyo nkayo sakuba nosinga hoitwe. Nta. Kwati tokwati iyo akiro ite tukusiba musana tuikalire ne mirimo etaro. Buli muntu buli mulimo. Anti buli mulimo gwina mbera yagwo. Mbaganiza ki eri hagati ya Yesu na Ruhanga? Era so tinangire nkusa kwani kugaruka. Enyawukana ero hagati ya Yesu na Ruhanga. Yesu na Ruhanga. Nyawukana tero. Baitu we Ruhanga omumanyire? Ruhanga mumanyire. Abaikaranga. Aikaranga. Ruhanga. Aikara omu iguru. Kandi Yesu. Bona baikara. Yesu no Ruhanga nikyo kimu. Byona nikyo kimu. Tibalinaho mbagani. Tibalinaho mbaganiza. Onu wama kudupa. Wama Ruhanga na Yesu bakwawukana bata. Bakwawukana okuba Ruhanga ali Ruhanga na Yesu ali Yesu. Bakwawukana bata. Yesu mwana wa Ruhanga. Yesu mwana wa Ruhanga. Niho nyawukana ero different awo nambere eri. Yesu mwana wa Ruhanga akamuzara haliyo. Nambere ya muzaire. Omanyire wewe. Lero kanda kanyeberwemu kali kataito. Amabara gawe. Mugisa Kennedy. Mugisa Kennedy. Naye okora ku stage hano? A stage yenyene. Bigenda biti. Tibiri bibi muno wewe mbera nizezo. Ebuzibu ki omukusanga na stage eno? A stage obuzibu buro tukuterwa akasana. Akasana. Na akasente tukafuna mu wire. Mungu kananka hali. Akanta akutulengera okukombeka. Baita abachairman banu kale tebakufaayo sente ntulenga ntusoroza baitu nibaziria. Mwesonde mwakasente. Bintu nkebyo. N'obuzibu bulemu bw'amaani muno tukuba ntuvuga bapasenja abo. Kusanga muntu nakugamba nyo ati nyina sente kandi omazire kumuhikia. Hey. Tokeno yete toina kyorako. Toina mulingo ra mugara amukanda arugira akuruga na mageze. Nagamba ntwaraho. Naika kulite nyina sente. Bwire ni buhika naika hali natahamu nji tokali toja mururaho. Naga kandete sente. Kandete sente. Kandi oyokeza amafuta. Runda kuba nekibaga baga kitaire mu bisasiro sasiro no manya nakikulekera. Nakikulekera. Bakubikoraga nibyo bizo bituli mu baboda nibyo bintu nkebyo. Nagamba sigaze baga kandete sente. Kandete sente. Bintu nkebyo. Ati ogamba amabara gawe. Mugisa Kennedy. Kennedy. Oyina abantu okusakura mukyawo nkayo. Nkusakura mukyawo. Nina mukyawo isenyowe. Omweta babihe maiso. Mukazi wange. Sylvia. Akusembayo. Akusembayo, kusemerwa Jovia sister wange na brother wange Kevin. Kanda mukie. How are you? I'm fine, yeah. You're fine? I'm fine. What is your name? My name is Tumusime Joseph. Tumusime Joseph. Yeah. Okora mulimo? Nkora boda. Stage yenu yenyini. Stage yenu yenyini. Bikurubata bita. Bikurubata otyo vice versa. Sente ziroho zikuzoka. Zikuzoka nzibora. Bagambire ba boda mukwana bakabandi. Tetukwana bakabandi. Tebali bona. Kisigikira muntu. Ati oyinayo nkabayinga. Tinyenda mukabandi. Toka ikaga mukabandi okahura nti awe jana kintu kyamaani. Nti nabiso. Aroni agambire nti muba muhekera boda ni mukolo otendabirwamu nimutandika abalinguza. Mukabandi wa. Nikyo nkugambye kisigikira muntu. Oyina omukazi omuka? Mukazi ali. Ati mbaganiza ki eri hagati ya Yesu na Ruhanga? Yesu na Ruhanga. Ni Yesu mumanyire nka mwana wa Ruhanga, Yesu agoberera Ruhanga. Ruhanga niwe mukama. Gwe manyire. Kyonka Yesu. Mwigoro. Mwigoro. Ate igoro lino litangwa eri nsindi lisangwa nka. Igoro eryo kirinka kintu kindora ha iguru koma nanyowe nkakisangaho. Kyonka ensi niyimanyire ni yansi. Ndamukia abantu basatu. Ndamukiza omukazi wange mukaawo. Nabanyenda bona ali bakali. Kandi abatakwenda. Abatanyenda nabo beberere mu nkawo. Baramukiyo. Bona mbaramukize. Ati nkwenda oramuka abatakwenda bagambe no muranda muno muramuta kunyenda nyowe nyina obomezi nkulya nkubasinga. Batakonyenda bona nyina bomezi bwange nkubasinga buli kimu kyona. Ekyo tikijja kontinisa baitu kandi nyongera okuramukiyawo. Bagizi bamanisite bona ali bakali bebe. Ebe banzo bireke. Alinka. Chairman. Baga abantu bakusenda sente ezokombeka akajwana akakashedi mukuzirya bulya. Ego. Amazende za. Bakudupa wagambi. Bakudupa. Iwo haya kukomera. Sayo. Yoti ndi chairman ya. Bakudupa baba. Amabaraka. Byaranga Bright. Byaruhanga Bright. Bikurubata bi. Biri batyo. Naye okora stage eno. Nanyo ndi wa boda. Obutehimba bakyabatera obutehimbwa. Tayimbwa bwa. Bwa. Ukakendera. Toikarao. Oba iwe kuvuga enkuru. Enkuru bati bazenda kurunga. Nanyo nine empyaka. Nine empyaka. Buzibu kubo mukusanga. Buzibu. Buzibu bwa tulina buzibu wena. Sente mukunoga bunoga. Sente zade ziri batyo. N'ebyana mukuhindurana. Byana byade. Eh? Byana bya. Ebyana timukuhindurana. Byana tukuhindura kana katito. Kiki abo kizibu? Ah. Ah. Bakagaba bikatembya sente. Tubimanya mazima. Bright. Mbaganiza ki eri hagati ya Yesu na Ruhanga? Mbaganiza. Era wewe bya Yesu ebyo. Timbikenga. Ramuki abantu bawo nkabasatu. Namukize kasanga wange ogwo kutwara nawe. Na mutumba. None kiragwire. Kandi omukazi. Mukazi? Mukazi kinyina. Toina. Nkutolezeyo. Wa, nyonko itheru lya nyenka. Kale okuba noinda omukazi akusanata. Okuba noinda omukazi akusanata. Mukazi ati ndagamba mukazi. Ogwo kusikira ibo kuba nororo kwenda kusanata. Akusanota. Era wewe. Ninakwesero lya nyenka. Anti mukisani. Toseme kundetera. Nti nkuletera baitu okuba noinda kusanata. Akusanota. Era wewe. Kanda mukiyewono owekitinisa okingira nokingawo okingira nokingawo. Nimukolera musente. Olimukora? Nimukolera musente, nyinakolera musente kwa nyinazo. Nkora nyinazo. Okolera musente? Sente zo zine. Zero. Ngoda bakazi bakunyirira nkogo nibo mbe nabo. Ngoda bakazi bakunyirira nkogo nibo mbe nabo. Bakusana bata. Nkoli bakunyirira ali brown. Mukwetere. Mara munyetere. Ija mukwetere hano. Ija mukwetere. Ija mukwetere. Madam osibira oti? Sibira ku. Birabi. Omusajja ono agambira kwenda omusajja akaza kunyirira nkayo. Mazima konyo mwegombere wewe. Ija omugambe kurungi. Madam nyo nkwegombere mazima ko nkwenda. Iwo kigamba okay. Mutima gumu. Nyo nyina omusajja. Muha agamba ino omusajja. Ari nyo ndafuna owa ari nyange ya omusajja nyo ndafuna owa. Agambira arafuna owa. Atozo waye. Atozo waye. Nyo kambaye nkusimirege. Ona ina sente zi. Zero orere nkolera musente nyinazo. Banzo muhire ekiteera. Banzo muhire ekiteera. Kino kyonka kiteera, kino kyonka kiteera. Aina musente zi. Na musajja wange azina. Musajja wange inezikiriza. Baitu musajja kunyirira nkono mali mali no muhanga. Dura mulinga kunyirira. Nyo nyenda ababi. Nyenda abasajja babi. Agambira yenda ababi wo kunyirira muno. Basa nyo mananye yindule. Aha. Nyonka funo wange nyamara. Amabara gawe. Amabara gawe. Kugonza kwa Shila. Kugonza kwa Shila. Oli live Akitara TV. Ina abantu bakusakura mukiyawo. Mbaina. Ramukiyawe bainga, kwe bainga. Kuramukia musajja wange Wycliffe. Musinde kurungi, muteke omuramukie kurungi. Kuramukia musajja wange bamweta baguma Wycliffe atoki. Nindamukia mami wange Karungi Justin. Akusemba. Nindamukia brazo wange Ayisibe Simon Peter. Hati mbaganiza ki eri hagati ya Yesu na Ruhanga? Bona bali kimu. Bona bali kintu kimu. Bona bali kintu kimu. Omukazi akuwangire. Mukazi ogwo mfuniro ndio katanya ntimanye kyakora ati. Mfuniro ndi? Okwendeza kusanata. Nanyendeza kuisana nkoga kunyirira ali brown yani skin nungi ati. Tingwenda kwiragura. Kandi abakurura TV saa zino, ara abakurura TV saa zino abakukwendeze. Asa kumfuna mu bwango nyina namba yange sa kumusomera na na nkolinga into chatinga na kuba nyina smart ali nayo giboino. Banzo ngambire embaganiza eri hagati ya Yesu na Ruhanga. Ebyo nyo mazima ko bya Ruhanga na Yesu tingu bimanya mazima ko mukama wange. Ramuki abantu bawo nkabasatu. Ntero brother wange ngei adongo sinya boda boda. Then kasanga wanga na waro hano na banywani bange. Bano bona niwe ina smartphone. Bakira bayinga baba banyina bene sekeseke. Bona deka mbahereze Kitara TV amasimu gabo. Berole. Nywe nareka abaina data inywe. Ija nyonyi no data hano. Bakwibaga ba mobile manabo. Ogo muboina isoke lyayo. Ogo akubara akabaga kawe kaka. Tibaiba. Tibaiba. Obesiga kurungi. Muno. Oba bakukwana. Bakakwaneira. Balemo. Bakankwaneira. Balemo. Basingura. Basingura. Bano bona basajja ba. Bona bange. Obahereza ota. Mbasa. Tusigikira. Bulomagira timetable. Tuchweka muno. Tinchweka. Tinchweka. Mali. Ati mulabo ono hakusingira obura nogamba ono. Bona kumuka kurungi. Bona basinga. Bona. Bona class M. Kandi size. Bona size M. Kora chweka obire nokya. Tinsa kuchweka. Ati kakuba ofune endo gikengo otya endo yono yono. Njagikenga. Njagikenga. Amabara gawo gambe niyo. Judith. Judith. Mbaganiza keri hagati ya Ruhanga na Yesu. Ya Ruhanga na Yesu. Busawa. Busawa. Bona nikyo kimwe. Ba. Yesu mwana wa Ruhanga. Kandi Ruhanga. Timanyire Ruhanga mwana wo. Ramukia abantu bawo. Kwenda kuramukia bainga. Ndamukisa abazaire bange, mami wange na dadi wange na ba sisters bange na brothers bange. Kandi abasajja bawo. Ati nkiaramukia. N'abasajja bange bona. Bahereza akazina. Sirirejura. Kabaziniremu. Nyenkia. Kabaziniremu nubo nkabatere. Nja kabazinira nyenkia. Ale mbanyenda kabatera wetu oyandizo yangereka samplingamu. Osibira ota. Gwe bali kunyirira. Naye bali kusinga. Muno kigorobyo okora mulimo. Nyo. Kora mobile money. Mobile money? Bigenda biti. Koronge muno. Tibakyabaiba. Tibatusobola ba tukabakenga. Amagezi mukabafunira amagezi. Amabara gawo. Bisoborwa James. Bisoborwa James wa live at TV. Tugambire kigorobye ne bireta. Kigoro ayo nungi buli kimwe kikutambura koronge. Mbaganiza keri hagati ya Yesu na Ruhanga. Embaganiza. Buso mbaganiza yona. Yesu na Ruhanga nikyo kimu. Mali. Bo baikaranka. Busa manyira aliyo ikara. Baitu bo bahura Yesu na Ruhanga. Ego. Ramukia abantu bankaba nkweba inga. Basatu. Ndamukizo muumuza Kisukuma. Ndanyana mugaona mzee wange Bombo. Na mama wange anzara bongo. Kalo sibe kurungu. Kandamukie hono madam osibirota. Kanyikale hano tubaza abaze mu katito. Tindaira gule. Amabara gawe. Oli live Actera TV. Atuwale kyomugisa. Atuhairo? Kyomugisa. Kyomugisa. Kigorobya okuni wakora hano? Sente abantu zikuzoka. Ntyo. Ato mutwaro baguyira sente zingi. Mutwaro. Singa 8. 8. Kandi ati kandi mitwaro nke 5. 17. 17. Ato mobile money gobeta. Egoba ewokuba oyihireyo mbakuta nkanga mutwaro gumu. Wako ile nga mutwaro gumu mbaho 8 magawaga nga bagasinga 4. Mbaganiza keri hagati ya Yesu na Ruhanga. Aho timbikenga. Yesu mumanyire? Wa. Kandi Ruhanga. Mumanyire. Mumanyire. Waikara nka Ruhanga. Mwiguru. Iguru lisangwa nka. Rugura. Sangwa nka. Ramukia abantu bawo nka basatu kale. Banywani babakura mutima. Namukisa dadi. Ngisa mugungu wa kyabisagazi. Na bana bange. Ko obumu na kunira hamu na sister wange ibale birungi wa kibenge. Wena bana babiri? Kukazara okerereye. Niba niba nyendeza abo. Atokubuza inka bainga. Nka mukaaga. Nka mukaaga. Omusajja arata. Omusajja arata. Ali kurungu. Kotamura